أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sii sa ingaran o Allah a lbilawan a makalimoon, a lbilawan a masalinggagaon. Osayan. Miyasobag so manga ulama ko tafsir o ino so Bismillahir Rahmanir Rahim pd ko Surah Al-Fatiha, ago sii ko manga surah a mapopoonan iran. Aya mabagr a tindg na skaniyan a Bismillah na pd ko Surah Al-Fatiha. Sa bigan skaniyan sa bilangan, ogaid na sii ko manga pd a surah ko Qur'an na ba dn matag pangonaan, maana muqaddama o manga surah. Sa da bgi sa bilangan. Sii pman ko Surah An-Naml na so Bismillah na pd ko ayat a ika-30. Ogaid na matatangkd a da a sangkaan on a skaniyan a Bismillah na ayat a pd ko Qur'an. Aya maana o Bismillahi na pnagipoon ako sii ko langowan a ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So tarotop a bantog na rk o Allah a Kadnan o langowan o kaadn. Osayan. So kiyasold o al ko kalima a hamd, alhamd, na miyakanggonanao sa al-istighraq, somindad so tarotop a maana a rangkom, sa so langowan o bantogan ago podipodi ago slasla na palaya dn rk ago manonompang ko Allah subhanahu wa ta'ala, a sipat iyan so kiyambiyata ko langowan a kaadn, Rabbul Alamin. Giyanan so kapepasodan o kapakaisaisaa ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kababaloy niyan a mimbiyat ago miyadn ko langowan a kaadn, tawhid ar-rububiyyah, a tiyarimaan anan o manga kafir a mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala i miyangadn a mimbiyat, ogaid na so paratiyaya iran on na da niyan siran miliyo ko goliling o kakakapiri. Sabap sa da iran paratiyayaa so kababaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a Kadnan a sogo ago separ, a giyoto so mitotoro o katharo a la ilaha illallah, a bitowan sa tawhid al-uluhiyyah. So kapakaisaisaa ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kababaloy niyan a Tuhan a pmarinta a kirk o kasogo ago so kasapar. A giyanan i kapapadalman ko sosonan, manhaj, a pagokitan o manosiya ko kibbtog iyan ago so kababaloy niyan a khalifa a pakandadatoon sangkaiya doniya. So gii tano kapodipodiya ko Allah subhanahu wa ta'ala na panalamat tano ron ko kala o manga limo iyan rktano. Ago kagiya skaniyan bo i patot a bantogn ago simbaan, ka skaniyan i miyangadn na so salakaw ron na inadn. Na o makabantak so simba ago so podipodi ko salakaw ron, na khaadn so kapanakoto, shirk, sabap sa kagiya aya sinimba o kaadn na so izik, datar iyan a kaadn. Sa mapngongoripn skaniyan o datar iyan na di anan khatarima ko pangilailayan o Allah subhanahu wa ta'ala, ka khaadn so mala a kapanalimbot ko kibbtog. Giyoto i sabap a so kapanakoto na aya pipaporoan o kapanalimbot, sa bitowan so shirk, kapanakoto sa zulm, kapanalimbot. Mataan a so kapanakoto na tangkd a kapanalimbot a mala. Surah Luqman, ayat a ika-13. Pkhailay tano lalayon a so manga kafir na lalayon a aya ipmbgay kiran o Allah subhanahu wa ta'ala a sipat na manga salimbot, ka kagiya so minimba siran sa salakaw a katohanan. Go so manga kafir na siran so manga salimbot, pananakoto. Surah Al-Baqarah, ayat a ika-254. Samanan anan na di makapmblag so maana kapanakoto ago so kapanalimbot sii ko Qur'an. So Allah subhanahu wa ta'ala na kaporoan o langowan o bantogan, ago di niyan mapagoongaya so kabantoga on ka so manga sipat iyan na masisipat iyan dn ko da pn a masa, al-azal, ko da pn a inadn iyan. Na so kiyabantoga tano ron sa makalimoon a masalinggagaon, na kna o ba giyoto i kiyasipatan iyan on, ka makalimoon skaniyan dn ago masalinggagaw ko da pn a inipangalimo iyan, ago da pn a inipanalinggagaw niyan. Sa kna o ba datar o kaadn a aya kapsipatan iyan ko sipat na sii ko oriyan o kanggalbkan iyan on, sa di khabtowan so mama sa talibon o amay ka da a miyapatay niyan. Na amay ka makapatay sa madakl na tharoon a skaniyan na talibono. So pman so Allah subhanahu wa ta'ala, na sipat iyan so sipat iyan ko da niyan pn kanggalbka ko nganin a isipat on. Sabap sa so sipat iyan na azali, a maaadn dn ko talikodan o manga masa ko da niyan pn kapangadn sa kaadn. Sa patoray a kasabotan anan o oripn ka an iyan mapakambida so manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga sipat o kaadn. A adn a gii ran kapakandatar ko sabaad a maana, ogaid na so sipat o Allah subhanahu wa ta'ala na di dn kidaya ko sipat o inadn. Ka mawatan a mbidaan o miyangadn ago so inadn. Sa amay ka masabotan anan o oripn na pkabagr so paratiyaya niyan ko Allah subhanahu wa ta'ala, ago pkala so podipodi niyan ko Kadnan iyan. Giyoto i kiyatharoa o Allah subhanahu wa ta'ala sa aya mala i kalk o Allah na so manga oripn iyan a manga ala i knal sii rkaniyan, so manga ulama. Surah Fatir, ayat ika-28. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. A lbilawan a makalimoon, a lbilawan a masalinggagaw, a dato o gawii a kapmalas. Osayan. So dowa a sipat a Ar-Rahman ago so Ar-Rahim, na gii tano pmaanaan sa lbilawan a makalimoon, a lbilawan a masalinggagaw. Na makapopoon angkanan a dowa katharo ko pakaasal, root word a rahma, maana limo, a initimbang ko timbangan o basa Arab a fa'lan ago fa'il, maana Rahman ago Rahim, a giyanan so bitowan sa siga al-mubalagha ko basa Arab a makanggogonanao sa so maana a mitotoro iyan na sominded ko pithamanan a sendedan iyan. Sa da dn a onaan iyan ago da a kaporoan iyan a sipat ka miyadiyangka so kiyatarotop o maana a mababantak. Sabap san na da dn a pd a basa ko doniya a salakaw ko basa Arab o ba niyan mibgay so tarotop a maana a maririmbit angkanan a timbangan. Di ron pkatarotop so superlative degree ko basa Inglis, sa ba niyan katarotopi so maana a mapipikir sangkanan a basa Arab. Sa so kiyasipata o Allah subhanahu wa ta'ala ko kababaloy niyan a Rahman ago Rahim, na sominded ko kala o limo iyan ago so gagaw niyan ko manga kaadn iyan sa di khatamanan so kala iyan ago so kablang iyan. So manga ingaran o Allah subhanahu wa ta'ala ago so manga sipat iyan na aya dn a kalilid na pananagombalain sa mubalagha. So masended so kapakanggogonanao o maana niyan. Na giyoto i sabap a tanto a margn so kapkhabatoni ron sa maana ko manga pd a basa a salakaw ko basa Arab. Sa ba dn gii mipangabay so mitotoro o maana niyan sa da a pkhagaga on o ba niyan kabgi sa satiman a sataga a katharo a kharangkom iyan so manga maana a mitotoro iyan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ska bo i simbaan ami, go ska bo i pangnian ami sa tabang. Osayan. So kiyaona o sambi a ngaran, damir, pronoun, a iyyaka sii ko fi'il, maana galbk, a na'budu ago so nasta'in ko ayat a ikalima, na miyakanggonanao oto ko basa Arab sa al-qasr ago al-ikhtisas, miyatins sa miyatndo sa di ron pd so salakaw ron. Sa aya mipmaana on ko basa a Mranaw, na ska bo i simbaan ami, go ska bo i pangnian ami sa tabang, sa miyapokas on so langowan a salakaw a pnongganowi na manga katohanan, sabap sangkanan a lapiyat a kiyapakambowat angkanan a ayat a pd anan ko kababaloy o lapiyat o Qur'an a mu'jiza, maana miracle, a oman i lapiyat iyan na adn a mapipikir on a ongangn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Toroa kami ngka ko lalan a matito. Osayan. So kapphangni a lalayon o oripn ko Allah subhanahu wa ta'ala sa katoro iran ko lalan a matito ko ayat a ikanem. Na aya mitotoro oto na so katatap iran sa kakekdega iran sangkoto a lalan a matito sa di siran on mablag. Sabap sa aya patoray a paganay na so katoona ko lalan, giyoto so toroan. Na amay ka matoon so lalan na aya pman a patoray na so katatap sangkoto a lalan a matito. Ka kagiya so kablag on na kadadag. Na giyoto i maana a so oripn na gii niyan khasokasoyin matiya angkoto a ayat ko langowan a sambayang iyan sa katoroan iyan on ko lalan, maana matatap on sa di ron dn makasilay. So kapphakambowat o kasogo, amr, na igira aya kiyapoonan o sogoan na maporo na aya panonompangan iyan na mababa, na so kasogo na amr, sogoan a pmatoray. Datar igira so Allah subhanahu wa ta'ala na sogoon iyan so kaadn iyan. Amay pman ka so kapopoonan o sogoan na mababa, na so panonompangan iyan na maporo, na giyoto so bitowan sa amr dowa, kasogo a pangni ago araparap a di pkhapatoray. Sa datar o gii kapangangarapan o oripn ko Kadnan iyan a pphakaokit sa kasogo. Amay pman ka so kapopoonan o sogoan ago so panonompangan iyan na ndatar sa pangkatan ago btad, na so kasogo na bitowan sa iltimas, pangni sa kakhapiyaan a da a patoray ron ko dowa a makambabala. Miyakambowat angkai a sora sa bontal a pangni, dowa, a lalayon so kapmbatiya on sabap sa kagiya aya pipaporoan o simba na so sambayang, ago aya niyan otk na aya bitowan sa sambayang, as-salah, na so sora Al-Fatiha. Sabap roo, na miyapatot a skaniyan i mabaloy a gkaan o Qur'an ko kinisoratn on, ago so kapmbatiya on ko manga sambayang. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. A lalan o siran oto a inipangalimo ka siran, kna o ba so lalan o siran oto a kiyararangitan ka siran, go di pn so siran oto a mitharidadag. Osayan. Antaa i manga taw a inipangalimo o Allah subhanahu wa ta'ala a pphangniin tano ron so katoroan iyan rktano sangkoto a lalan iran. Giyoto so lalan o manga nabi, ago so manga siddiqin, kipangingibnar ko Allah, ago so manga shuhada, manga shahid, ago so manga salihin, manga pipiya i galbk ko doniya, a siran kon i manga pipiya a onota ago inampda sii sa doniya ago sa alongan a maori. Ilaya ngka so ayat a ika-69 ko Surah An-Nisa. So pman so inangiyasan a lalan, na skaniyan so lalan o dowa lompok a manga taw a so manga Yahud a kiyararangitan siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Surah Al-Baqarah, ayat a ika-61, ika-90, Surah Al-Maidah, ika-60, Surah Al-A'raf, ika-152, Surah Al-Mujadalah, ika-14, ago Surah Al-Mumtahanah, ayat a ika-13. Ago so manga Nasrani na mititaridadg siran ko toroan, Surah Al-Ahzab, ayat a ika-36. Sii ko kapphangolad ka matiya ko Qur'an na pkhatoon ka a so totolan ko Bani Israil odi na Yahudi, na lalayon dn pkhaloy a siran so manga taw a mapphaoto iran so manga rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap ko kapsopaka iran ko manga sogoan iyan ago so gii iran katongkir a rakhs a gii iran galbkn so kapphamonoa iran ko manga nabi ko lagad aya o totol. Sa siran so pagtaw a barasopak ko manga sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala, sa da pn mamara a palo iran ko kiniripagn kiran o Allah subhanahu wa ta'ala ko kalodan, na kominowa siran dn sa katohanan a sapi. Surah Al-Baqarah, ayat a ika-51. So mambo so Nasrani na matatangan iran so kitab a poon ko Allah subhanahu wa ta'ala, na siyambiyan iran ago piyangalin iran sa mimbago siran sa pangitaban a salakaw ron, sabap roo na miyadadag siran ko toroan, sa miyakaoma so Qur'an sa tiyangkdiyang kiran angkanan a ropaan a kiyataridadag. Sa di pikira o Muslim o ba giyangkanan a dowa a sipat na ba sii kiran bo mapopork. Aya mataan na apiya so Muslim na amay ka lomiyo ko goliling o Islam, na lawan pn sa karata sii sangkoto a dowa lompok a manga taw a miyaaloy sa onaan. Sa di niyan siran pagampilan ko kababaloy iran a miyaratiyaya amay ka lomiyo siran ko ibebetad iyan a sosonan a pagokitan, sa kisogat kiran so datar o minisogat sangkoto a dowa ka dini sa manga taw. Pangnal ko sora. So Sora Al-Fatiha na initoron sa Makkah a aya manga ayat iyan na pito ko kiyaopakat iron. Aya ipmbtowan ron na Al-Fatiha, maana so gkaan, ka kagiya aya inilka ko Qur'an ko kiyatora on, kna o ba so kinitoron on. Sii ko kapontok iyan ago so kababa iyan na riyangkom iyan so manga maana o Qur'an, go miyatimo iyan so manga antap iyan a onayan ko katimbl iyan. Piyamagosay niyan so manga pakaasal o agama ago so manga sapak iyan. Riyangkom iyan so bandingan ko paratiyaya, aqidah, go so simba, ibadah, go so bitikan, maana tashri', so kaparatiyayaa ko alongan a maori, so manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala a manga pipiya, ago so kapakaisaisa on, maana tawhid, sa migakd iyan so simba ko langowan a pisosonan iyan. Go ron ppangniya so katoro o manosiya ko lalan a matito, so agama Islam, ago so kapananggilai ko lalan o manga taw a kiyararangitan siran o Allah subhanahu wa ta'ala, ago so manga taw a mitataridadg. Miniitong so Sora Al-Fatiha a aya onayan o manga sora ko Qur'an, ka kagiya miyarangkom iyan so manga antap o Qur'an a langkap. So kapakalelebi niyan. Piyanotol o Imam Ahmad a mataan a so Ubay bin Ka'ab na biyatiya iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkanan a sora. Na pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ibt ko makapapaar rakn ka da dn a initoron ko Tawrah, go so Injil, go so Zabur, ago sii ko Furqan a ba datar angkaya Sora Al-Fatiha. A skaniyan so pito i manga ayat a gii kasokasoyin matiya ko sambayang, ago so Qur'an a mala a initoron rakn. Giyangkanan a hadis na mitotoro iyan so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala ko Sora Al-Hijr a sabnar a biganami ska sa pito a pd sa manga ayat a gii kasokasoyin matiya ago so Qur'an a mala. Sii ko Sahih Muslim, na miyakapoon ko Abi Hurairah a pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko hadis qudsi, a gii tharoon o Allah subhanahu wa ta'ala a biyagi akn so sambayang, so Al-Fatiha ko lt akn ago so lt o oripn akn sa dowa bagi. So sabagi on na rk akn, na so sabagi on na rk o oripn akn. Sa bagian o oripn akn so piyangni niyan. Igira pitharo o oripn, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na tharoon o Allah a biyantog ako o oripn akn. Na amay ka tharoon iyan so Ar-Rahmanir Rahim. Na tharoon o Allah a iniporo ako o oripn akn. Na amay ka tharoon iyan a Maliki yawmiddin. Na tharoon o Allah a piyakala ako o oripn akn. Na amay ka tharoon iyan a Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na tharoon o Allah a giyai so lt akn ago so oripn akn so katotompokan iran, go rk o oripn akn so nganin a piyangni niyan sii rakn. Na amay ka tharoon iyan a Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Na tharoon o Allah a giyai so rk o oripn akn, go rk o oripn akn so nganin a piyangni niyan. Miyakanggonanao angkaya hadis qudsi sa so Surah Al-Fatiha i okit a gii kimbitiyarai o oripn ko Kadnan iyan a Rabbul Alamin. Sabap sa oman i batiyaan iyan ko manga ayat iyan na smbagn skaniyan on o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mamantk. Go giyangkaya surah i pariyala o sambayang o oripn. Sa sadn sa oripn a sambayang na go niyan di batiya angkaya surah, na di khatarima so sambayang iyan, da a sambayang iyan. Sabap ko kinibagakn iyan ko kabatiya sangkaya surah. Miyasabot anan ko sabda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kiyatharoa niyan sa da a sambayang i taw a da niyan mabatiya so Fatihatal Kitab ko sambayang iyan. So manga ingaran iyan a madakl a pd on so Al-Fatiha, maana so gkaan, Ummul Kitab, so onayan, watang o Qur'an, As-Sab'ul Mathani, so pito a pkhasoin matiya, Ash-Shafiyah, so pmolong, pkhapiya ko manga sakit, Al-Wafiyah, so pkhadiyangka, pkhatonay, Al-Kafiyah, so pkhaampl, makaangkos, Al-Asas, so onayan, maana panagayanan, Al-Hamd, so tarotop a kabantog, maana podipodi.